Hai, bosan dengan batuk kering yang mengganggu? Tenang, kami punya solusi alami untukmu. Pertama, mari kita bahas penyebabnya. Batuk kering bisa dipicu oleh alergi, polusi, atau bahkan udara kering. Lalu apa yang harus dihindari? Merokok, makanan pedas, dan minuman dingin bisa memperparah batuk. Tapi ada kabar baik, madu dan jeruk nipis adalah sahabat barumu. Madu menenangkan tenggorokan dan memiliki sifat antibakteri. Jeruk nipis kaya vitamin C yang meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Campurkan 1 sendok makan madu dengan beberapa tetes air jeruk nipis ke dalam air hangat. Minumlah perlahan dan rasakan khasiatnya. Jadi lain kali tenggorokanmu terasa kering, lupakan obat-obatan kimia dan pilihlah madu dan jeruk nipis yang alami. Jaga kesehatan semuanya.